Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumar bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, chung Christian khathoinai rao, chung church rao le Abraham ni bungso rao se. Phola wo le, spiritual le chung Abraham ni bungso rao se. Bo ni kautma no tui ye chung salai na. Tini kautma bari nangthouhmo se, are mi nang no ang kabo yaphang chiyom chudo thori ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Skangther wo chung sima le Abraham ni khathoimo no chung nailaigra na. Abraham khathoimo ni deing yo se, bung no tongmulthihma, akhe Kchusoyang Isor ni chlaha pal khe lai ou. Phai chung Bible kautang pore chung lai gana. Jakob bsung sungnaima ni tang 23. Akhe sasro wo sa yagmo kauthai, Abraham Isor no khathoi ou, are ong mi se bung bai brouh deramo kroi khe tongnaiha hing yag ou. Hingmo le pungphai ha, akhe bung no le Isor ni chlaha pal hing yag nang ha. Ro pore khe chung mai ou na. Akhe sasro wo sa yagmo kauthai, Abraham khathoimo ni deing yo se, Abraham no le deramo kroi ha, tongmulthih tongnaiha, are hing ye skang chini yo sasaomo tong ou. Abo le bukti yo mai sing khe, Yarung bsung sungchra ni tang 6 aro pore khe chung mai ou. Abraham khathoimo ni deing yo se, Abraham le tongmulthihma ba deramo kroiha brouh khe ye lai ou. Abraham khathoimo ni deing yo se. Khe mangthouh phi aro chung pore khe mai ha, Abraham khathoimo ni deing yo se, Kchusoyang Isor ni chlaha pal khe lai ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, khathoimo ni deing yo se Abraham no le deramo kroi khe lai ou. Kchusoyang Isor no bung bubi daoh daoh khe bung khathoimo ma. Phai chung Abraham ni khathoimo Bible kautang khe pore chung lai gana. Hebrai bsung sungchi sama ni tang 19. Isor le brouh kthoi no soite se sosa ye lamai ou hing ye Abraham le choung ye la ou. Are ong mi sa ye tong khe, Abraham le Isak no kthoi ni pherao ye mai mi no ong ha. Ro chung pore khe srai khe mai ou. Abraham bung Isak no mthoi ni ye bung Moria hathái bung thanng ye mungdali ri ni ye bung choungmo le, bung thanngmo le, bini choungmo ma le tma hing sing khe, ang Isak no mthoi phi pho, bung khatong khamre khe maimo bsa, bsa mai ya maimo bsa. Abraham no Kchusoyang Isor mkha nai mi. Moria hathái yo thanng ye mungdali ri di are hing. Abo dei kheno Abraham le mungdali ri thanng ou. Abraham ni choungmo le kma ro chung pore khe mai ha. Abraham ni choungmo le ang Isak no mthoi phi mai pho, mthoi phi pho, uchih pherao ye abo kthoi no pho uchih mthang mai ou hing ye Abraham bini choungmo srai se, bini khathoimo thik se. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Abraham Isak no sole mthoi ya no ong ha. Bo se santha sing khe aro chung uaingsouhma le kma, Isak no bung le kthoi ni pherao mai mi sei, are ye ro, Hebrai rao thei soinaiha bung srai khe sanari ou. Abraham ni khathoimo no ro sakhouh ye khnari ou. Abraham le choung ou, kthoi no torko mthang mai nai se Kchusoyang Isor le. Are mi ang mthoi pho kau kroi, are thanng se. Yar mi se bung le Isak no le kthoi ni so sosa mai mi ha. Ma mi sing khe Abraham jokhon ni bini dayong khosa ye chau tui khe mthoi tui phuh se Kchusoyang Isor mthaoh mi khe nai. Yar mi santha sing khe Isak no bung le kthoi ni sosa mai mi se ha. Bodei khe bobi daoh ye khathoinaiha Abraham se. Yar khe khathoimo ni deing yo se, abo khathoimo gboima ni deing yo se, bung no tongmulthihma khe lai ou. Same abo dei khe taoh chung church wo tongnai rao pho, chung Christian chung khathoinai rao pho, Jisu Khristo no gbobi daoh daoh khe khathoimo ni deing se, chung no pho tongmulthihma khe lai yag ha. Phai chung Bible kautang pore chung lai gana. Roman bsung sungthamma ni tang 22. Isor tongmulthih khemo le Jisu Khristo no jesuh khathoinai rao no brao khathoimo ni deing yo se khepai ha. Tma hing khe, keha no pho juda khe yag ya. Ro chung pore khe srai khe mai ha. Isor tongmulthih khemo le tma brekhe hing ha sing khe, ro chung pore khe mai ha le na. Jisu Khristo no jesuh khathoinai rao no brao khathoimo ni deing yo se khepai ha. Tma hing khe, Isor le maha no pho juda khemo kroi. Khathoimo ni deing yo se tongmulthih khepai ha, are srai se. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma to, chung church khathoinai rao pho chung deramo kroi ongma le, chung tongmulthih ongma le, Jisu Khristo no gbobi daoh daoh khe aini pap bo panda wo Kalbari kros wo thoinaiha hing ye chung khathoi ye yachaoh lamo ni deing se, chung pho deramo kroi, chung pho brouh kthar tongmulthih tongnaiha ong ye chung sorgo thanngmai ou. Abraham no khe yag di se, Je Abraham ongmo dei se. Abraham pho gboibi daohdaoh khe Kchusoyang Isor no khathoi mi, abo dei se bung no deramo kroi khe ou. Khe mangthouh phi ya ye, Abraham no le Kchusoyang Isor ni chlaha pal kaham thaoh, chingkma khe se la yag ha. Same abo dei khe chung Jisu Khristo no khathoinai rao pho, Jisu Khristo pho chung no chlaha pal khe no la ha. Tele sleing hing si ya. Phai chung Bible kautang pore chung khe gana. Khupor Kaham Johon bsung 3 ni tang 14 ni chi yo tang 10. Nrao ang thomo no tang sing khle, nrao le aini pal rao se ong ha. Tre le ang nrao no sleing hing si ya, tma hing khe, sleingha le bagra tma no tang tong, abo no si ya. Himba ang le nrao no aini pal rao hing ye se nung ha. Tma hing khe, Apa ni thing yo ang jesuh khnamo le ang nrao no siripai mi. Apa ni thing ang jesuh khnamo le ang nrao no siripai mi, khau ting ya. Bo chung pore khe ma, khau ting ya. Jisu Khristo khau ting ya. Tma mi khau ting ya sing khe, chlaha pal khe lam se. Bo chung pore khe ma le khe ne, nrao ang thomo no tang tong sing khle, nrao le aini pal rao se ong ha. Tele nang no ang sleing hing si ya. Ake ake phuh le, sleing pailalaimo ma tong ou. Brouh rao no sleing paila ou. Khe abo sleing le bagra tma tang tong, tma choung tong, mungha pho si ya. Himba aro chung no le tele sleing khe la yag si ya. Chlaha pal, Jisu Khristo ni pal, Jisu Khristo tma choung tong, tma si tong, pah chung no siripai ou. Khau tingmo mungsa pho kroi. Bodei khe se Jisu Khristo ni pal. Abraham Kchusoyang Isor no khathoimo ni se Abraham no chlaha pal kaham thaoh khe ye Kchusoyang Isor bai la yag dei. Chung pho gboibi daohdaoh khe Jisu Khristo no khathoimo ni se Jisu Khristo ni chlaha pal kaham thaoh chung pho ongmai ha. Je rokom Abraham dei, chung pho khathoimo ni ye chung pho ongmaimo. Ro chung srai khe nuh ou. Khe mangthouh phi ya ro chung uaingsouhma le, chung khathoinai rao le taoh le Abraham ni jati wo se chung no pho khoh se ha. Abraham ni bungso se chung pho. Chung pho phola wo le Israel jati se. Chung Bible kautang pore chung khe gana. Galati bsung 3 ni tang 7 chi yo tang 9. Are ong mi, brouh le khathoimo bai se Abraham ni bsa rao ongmai ou hing ye nrao nuh khna le. Isor gboing jati rao no khathoimo bai se dosa splehnai hing ye choungsaomo sastro se skang ching yo kautma kaham le Abraham ni thing yo sakhouhpai ha bodei sa ye, nini deing yo joto jati se ham nai. Are ong mi, taoh le khathoinai brouh rao le abo skang khathoinaiha Abraham bai só se ham yag nai mai ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou na. Brouh le khathoimo bai se Abraham ni bsa rao ongmai ou hing ye nrao nuh khna le. Khathoimo ni dei se Abraham ni bsa rao ongmai ha. Khe mangthoh phi ya ro chung si phi ya ma, nini deing yo se joto jati ham nai. Abo dei khe no chung Abraham je rokom khathoimo ni dei yo se, chung pho Abraham ham dei khe chung pho ham mai ha le ne. Abraham ni deing yo se joto jati ham yag ma Kchusoyang Isor khe ou. Tma mi sing khe ro chung uaingsouhma, Abraham ni bungso deing yo se Jisu Khristo achai ou. Akhe Abraham no kau rimo tong ou. Kchusoyang Isor bsa rinai hing ye kau rimo le Isak no keha chouh ya. Jisu Khristo no pho rinai hing ye Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Abo kautma no Sadhu Pol sakhouh ou. Abo le chung bro mai sing khe Galati bsung 3 ni tang 16 aro pore khe chung mai ou. Abraham no bsa rinai hingmo ma le aro Jisu Khristo pho tongsing ou, are sa ou. Are mi abo Jisu Khristo ni se joto jati ham yag naima, joto jati tuikhouhmo ma lama phiao ye ri a le. Are mi no chung uaingsouhma le kma. Kchusoyang Isor Abraham no promise khemo tong ou. Ro chung pore khe mai ha, nini deing yo joto jati se ham nai, are ye kau rimo tong ou. Smai kchamo. Abo le chung bro bro mai sing khe, Yarung bsung 12 ni tang 3 aro pore pho no chung mai ou. Yarung bsung 18 ni tang 18 aro pore pho no chung mai ou. Khe mangthoh phi ya Yarung bsung 22 ni tang 18 aro pore pho no chung mai ou. Kchusoyang Isor buai buai kau rimo tong ou. Nini jati ni se joto jati ham yag naima mai nai. Abo dei khe se chung ro nai mi sing khe, Abraham ni bungso deing yo se Jisu Khristo achai ye, akhe Jisu Khristo ni se joto jati tuikhouhmo ma, joto jati ham panda thuhma ong ha le na. Chung Jisu Khristo ni jati kautma chung nai ha sing khe Abraham thing no thouh sung ou, Jisu Khristo ni jati kautma le. Are mi ro chung srai khe simai ou, Abraham ni bungso deing yo se Jisu Khristo achai ha. Akhe Jisu Khristo no khathoinai rao se joto brao se ham panda, hammo ma tuikhouhmo mai ha. Khe mangthouh phi ya, Jisu Khristo no khathoinai rao le abo Abraham ni bungso se khohsoing ha. Ro chung pore khe mele ne tang sni yo. Are mi brouh le khathoimo bai se Abraham ni bsa rao ongmai ou hing ye nrao nuh khna le. Khe mangthouh phi ya, Galati bsung sungthamma ni tangkhol phehskuh aro pore pho no chung mai ou. Akhe nrao se Khristo ni ong sing khe, nrao le Abraham ni bsa rao se ong ha, srai ro chung mai ou. Nrao se Khristo ni ong sing khe, Khristo no khathoinai rao nrao ong sing khe, nrao se Khristo ni ong ha sing khe, nrao le sbo phi ha sing khe, Abraham ni bsa rao se ong ha. Phola wo le chung Abraham ni bsa rao se ong ha. To chung bahai mthoi yo le chung Bru jati rao no. Bahai mthoi le Bru jati no. Bo se phola wo le chung boibi daoh khe ye Jisu Khristo no khathoi tong rao le phola wo le abo Abraham ni bungso se ong ha. Abraham je rokom Kchusoyang Isor no khathoi dei tumulthih ongnaiha, akhe Kchusoyang Isor ni chla pal ongnaiha. Same abo dei khe chung pho, chung boibi daoh khe Jisu Khristo no khathoimo dei se chung pho tumulthihma ong ha, akhe Jisu Khristo ni chla pal kaham thaoh chung ong ha. Bodei khe se chung Abraham ni bsa rao, Abraham ni bungso, Israel jati yo chung no khohsoing ou. Srai se. Tma mi sing khe nai di ne, Kchusoyang Isor buai buai Abraham no kau rimo tong ou. Nini bsa rao no ang haching ko dei khe ang bang ri nai. Nini bsa rao no ang nougkha ni athuhkhroi dei khe ang bang ri nai. Are hing ye Bible chung pore khe chung mai ou. Buai buai Kchusoyang Isor abo kau no sa ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Screen no ang abo Bible kautang verse no ang ri nai. Nang pore nai di. Kchusoyang Isor buai buai Abraham no kau ri ou. Bo nougkha ni athuhkhroi no tuke nai ga di, tule tuke paimai, tuke paimai ya. Bo ha ni haching rao no tuke nai ga di, tule tuke paimai, tuke paimai ya. Bodei khe se ang nini bsa rao no bang ri nai. Abo dei khe no bang pho no bang ha. To nung bai ang pho Jisu Khristo no khathoinai ong mi sing khe, nung bai ang pho abo Abraham ni bungso se. Abo haching mko wo nung bai ang pho keha kláising ou. Abo athuhkhroi yo nung bai ang pho keha kláising ou. Kchusoyang Isor kau rimo dei, bo nougkha ni athuhkhroi dei khe nini bsa no ang bang ri nai. Abo athuhkhroi yo nung bai ang pho kláising ou, Abraham ni bungso ong ye. Are mi ro chung srai khe simai ou, chung khathoinai rao le, chung le phola wo le Abraham ni bungso se, chung kongchu ye tongma se. Abo no Sadhu Pol tre saphi ou, chung Bible kautang pore khe mai ou. Abo le boro mai sing khe, Roman bsung sungchi samani tang 17 aro pore khe chung mai ou. Aro chung pore khe mai ou, Olive mphang ni kaurkeh no tui ye Sadhu Pol sa ou. Chung no le kolop khe se mse, abo Olive mphang wo baicho thanng khe, blung ni Olive bla se thepha ye kolop khe ye la yagmo dei khe, chung no pho, chung khathoinai Christian rao no pho, abo Israel jati yo kolop khe se mse, thepha se mse, grafted khe mse chung no pho. Are hing ye Sadhu Pol srai khe sa ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung pho phola wo le abo Israel jati se ha. Kchusoyang Isor khasouhthouhmo jati Israel jati, Abraham ni bungso rao se Israel jati ba. Aro nung bai ang pho phola wo le spiritual le chung kláising ou. Nung bai ang pho phola wo le Abraham ni bungso rao se. Akhe abo ma thouhphi aro chung tre siphehma le tma hing sing khe, bo Judaism hing ye khathoi tongnai rao, Jihudi rao, brao kongchu ye sa ou, chung le Abraham ni bungso rao se, Abraham ni bungso rao se, brao sa. Bo se brao le phola wo le, mthoi yo le brao Abraham ni bungso no khna. Bo se phola wo le spiritual wo le brao le Abraham ni bungso ya. Kchusoyang Isor no khathoi ya, Jisu Khristo no khathoi yamo panda wo phola wo le brao le Abraham ni bungso ya. Nung bai ang se phola wo le Abraham ni bungso. Brao le Soitan ni bungso rao se. Jisu Khristo no khathoi ya rao le, mthoi yo le Israel jati phung tora thou, Jihudi jati phung tora thou. Bo se phola wo le, Isor ni mkoih yo le brao Abraham ni bungso ya. Abo ni kautma phai di, chung Bible kautang pore chung khlai gana. Khupor Kaham Johon bsung sungchaih ni tang 24. Nrao le mpha Soitan ni bsa rao se, akhe nrao le mpha ni choungmo no se tang ni choung ou. Bung le yaphang ching yo se brouh búthaihnaiha sei, akhe bung le gboima bai le mungha wo pho krunglaimo kroi. Tma hing khe, bini thing yo le gboima kroi ong mi. Bung kauphi sasa khe, sasaoh ni tongmung ruh wo se sa ou, tma hing khe, bung le kauphi sanaiha akhe kauphi ni mpha ong mi. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Nrao le mpha Soitan ni bsa rao se. Are hing ye Jihudi rao no sam se, bo bini context sahka chung pore khe mai ou. 33 verse wo pore khe chung mai ou. Jihudi rao le bakhan khe sa ou, chung le Abraham ni bungso rao se. Are hing ye bakhan khe Jisu Khristo no sa nari ou. Khe Jisu Khristo brao ni porichoi no srai khe sa ha. Nrao le mpha Soitan ni bsa rao se. Srai khe sa mi se. Mthui yo le brao Jihudi Abraham ni bungso rao phung tong khna. Bo se brao phola wo le Isor ni mkoih yo le, abo Abraham khathoi dei khe khathoi ya ong mi, Jisu Khristo no yachaoh la ya ong mi, Abraham ni bungso wo klái si ri ya, Isor ni mkoih yo le. Nrao le abo kauphi sanaiha, poila kauphi sanaiha Soitan no. Chubung dei hahphai ye Adam bai Hoba no kauphi sanaiha abo Soitan se. Abo ni mpha rao ni bsa rao se nrao le. Poila brouh búthaih naiha. Hebol no Koyin búthaih ou ne. Abo Koyin ni khaphang wo abo Soitan se búthaih rima bkha ri ou. Yar mi se poila brouh búthaih naiha pho Soitan se. Abo ni bsa rao se nrao le. Are hing ye Jisu Khristo bai khe srai khe Jihudi rao no sa ou. Mthui yo le brao Abraham ni bungso rao no. Bo se phola wo le Abraham ni bungso rao ya. Jisu Khristo no brao yachaoh la ya. Brao se Abraham ni bungso ong tong se khe nrao Jisu Khristo no yachaoh la khamu. Jisu Khristo srai khe sa ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma di. Bo Judaism hing ye khathoi tongnai rao, Abraham ni bungso rao hing ye tongnai rao pho no Jisu no yachaoh la ya sing khe, brao pho no Abraham ni bungso rao ya. Akhe mo Muslim rao pho sa ou. Brao pho sa ou, chung pho Abraham ni bungso rao se. Nai ro chung uaingsouhma, bo Christian, Muslim, akhe Judaism, bo ketham dormo le pah Abraham ni bsa rao hing ye khathoinai rao se. Bo ketham no la sing se Abrahamic religion snamma hing ye to choung ye tong ou. Abo dei khe se nouh pho no ta ha. Abrahamic family house are hing ye, Abu Dhabi yo, UAE yo, nouh khongtham khe tangmo tong ou. Abrahamic religion hing ye. Mami sing khe bo Christian pho, akhe Judaism, akhe bo Muslim rao pho, brao joto se Abraham no mpha hing ye khathoinai rao sroh se. Bo Christian thanngmo khebu bo Catholic rao se bisi baoh thong. Bodei khe brao pal ong ye Abrahamic religion hing ye brao snam ni to saohthaihlai tong. Akhe Abu Dhabi yo no brao nouh pho no tanglai ha. Chung le Abraham ni bsa rao se are hing ye brao salai ou. Bo se chung Bible ni deing yo nai mi sing khe, je brouh Jisu Khristo no gboi daoh daoh ye khathoinai rao se Abraham ni bungso rao le. Abo Muslim rao pho, brao pho Abraham ni bungso rao ya. Isor ni mkoih le Abraham ni bungso ya. Abo Jihudi, Judaism hing ye brao dormo khe tongnai rao pho, brao pho Isor no khathoi ya rao le, Jisu Khristo no mai ya kho rao le, Abraham ni bungso rao ya. Chini Christian ni bsing pho, gboi daoh daoh khe Jisu Khristo no mainai rao se Abraham ni bungso rao le. Mami sing khe ro chung uaingsouhma, Isor ni thing yo le jati sungnoi chouh se. Jati sungnoi chouh se. Keha khebu Israel jati, Abraham deing yo jati bahchamo. Mami sing khe Abraham no Kchusoyang Isor betha khasuh mi, nini bsa rao deing yo se joto jati hamyag naima ang khe nai. Nini bsa rao no haching pho dei khe ang bang ri nai, bang pho no bang ha. To chung joto Christian gboi daoh khathoinai rao le Abraham ni bungso rao no. Bo se je brouh khathoi ya rao le gboi jati yo se khohsing ou. Isor ni thing yo le jati sungnoi chouh se. Yar mi chung uaingsouh nai ra na, chung khathoinai rao bsa jora chung phola ni dila khouh nai hing ni mi sing khe, chung le Abraham ni bsa rao se. Chung khaka ye tongma se, chung so se Abraham ni bsa rao le. Mami sing khe, Abraham je rokom khathoi dei khe, chung pho khathoi ye tongmung thih khe nai rao. Abraham je rokom khathoimo dei bo no chla pal khe la dei, chung pho Jisu Khristo no khathoimo dei khe chla pal khe khe la nai rao. Chung nung bai ang se, chung khathoinai rao sro se Jisu Khristo ni chla pal kaham. Are mi chung srai khe ro chung mchema. Are mi khakchang ha rao mchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gotheimo bai chámo ni yo, chung mchimai nai ba khe samo phramai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.